Bir Нигыл Россия партия барыллахын коластағыны гаркыттар кандидаттары саха сырын общественниктер өйәтлер. Қотугулу линге Федеральный университетка гражданской көгіләхіндері өйір общественный совет пресс-конференцияты болла. Мұны республика общественный хамсағындарын лидердері Госдумаға республика бүтін терехін көміскүр саха сырыттан бірістебетел хаянда бар болуқтағын туғынан саналарын әттілер. Госдума выборгар бе комитет Галинин кентем Данчикованы онна Юрий Степанович Каприяновы улханнык өйбүт. Онун бу бастакы төһмәккә ымын хүдбек күнгөр кәләнгет бары төһнәлбәк кәлән каттарда үҗүгә онун кәлән бу кандидатуралары өйәхтирәдән би олык әренебит улханнык. Киндер холур улахан государственной службага огнул улахан опыттах үләһеттер. Негедән федеральный уровеньгә холур республика чехин көмүскүргә хәптә җаннар дияһаны.